mayung ek jek nisa tungin yok khota lai ke omok kai. Kendor tabuk sorkaro tam dabi khanya musung nong nang Jengkai sorkaro dabi khanya musung man hinggai tak lai ba iko phiro kaba sung tei asuk sata gile sung bo monggo sorkaro dabi rong mana musung sung koroi to goroi to asuk sajak mani jeng tang khaban china ba jeng dabi rong ma khaba jeng chaja gota hamja ko balai hambai